بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدميد أقول من واحدك موجيفة موضوعك دعاء كرمك مهم كما بيقول وبت الزتر يا أخون وبت الزتر يا أختون. الله سبحانه وتعالى كلام دينك شعروك ربا فوا إمها علوكن تك علوكن من بلالا فيكم جوانا ما هوريها علوكن بس بناء فواني دعاء متشكم علوكن من فينا එකලාංග හදරත කුත්තම් එකලාංග හදරතුන් එලි දෙන්නේ වග මච්චක් එම්බෙන් කීති නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදිස් කුරාෆනි අද්දුආඋ හුවල් ඉබාදා අද්දුආඋ හුවල් ඉබාදා දුආ කුරුන් එයේ අලුකමකි බයි රිවායත් ඔක අද්දුආඋ මුඛුල් ඉබාදා දුආ කුරුන් එයේ අලුකමගේ සිකුණ්ඩියේ ඒ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉන්සාන දුනියක ලබ්වා ෆෝනි ඉන්සාන අබදුස් එකලාගෙන් හාජත් තිරවා ගොතුග දුනියක එබ්බේක අනෙබ්බේක හාජත් තිරින්කම ලබ්වා ෆා එහුරිහා අලුතකුන් එකලාගෙන් හාජත් තිරවා ගොතුග ලබ්වා ෆෝන් එකලාගේ ඉෆුදිවඩකින් වයිලා එම ඉන්සාන දුනියක බේරුම්වා එම්මෙහා කන්තතකේ ඉන්සානාය අබදා අබදු ඒන දෙන්නෙව මෙන් නැති හාසිල් වෙෆා වාකම් ගවානම ඒන රබ්බුග මතින් හඳානේ නොහුනා අ දුනියේක ඉන්සානායන් අබදා අබදු තනවස්කමයි ෆසේහකමයි හමජුමයි මිකංකමුග අබදු ඉන්සානා ලහට්ටා ෆිකම ගවානම උඛරවි හයාතුග අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉන්සානා තයාර කරවා ෆවා mi duniyege hayatuge niyumatavre ma bodedi niyumettan ena handan nettige hingada ehema duniya allah labba fani abadus ekalagen hajat terive ekalang hadratuga dannawa du'a kon ule mihaku insane gotuga allah subhanahu wa taala insana labba abadus algol me ilaha dannawanje ehmegen mi du'a kurumuge muhimmukamai du'a qur'ane gotai e du'a kurumuge adab takai du'a ijab kurvene wagutakai mikanka algon men das kuranje wara muhimmukame kit qur'an allah subhanahu wa ta'ala ekalange abe gotun alutakun suwalu fadda finama suwalu koffikam gawa nama kit qur'an ge ekalange abe gotun wahi qurafani wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib adi kaleg faana tibang ilahu galutakun tibang ilaha behegotun suwal ko fikam gawanama fa inni qarib fayhama kashurun tibang ilahu kuttame bodige mamwe ammuko kit qur'anuga eke kankama behegotun nabiya sallallahu alaihi suwal kurwa halatakuga wahi kurwa fawani kaleg faana suwal ko fikam gawanam mifadam vidaluwash namas Allah subhanahu wa ta'ala ga zaat fula behe gotun alutakun suwal kuringma e suwalu ge jawab ekalaange debwa foni kaleg faana vidalu washe me lafsunu gennawa wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib timang ilaha behe gotun timang ilaha alutakun kaleg faana suwalu kuffikam gawanama fahe timang ilahu kuttame wodigen wamuwe alutakun ge dua ijab kurwa
أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون تبن إله الدعاء كفكم غوانما الدعاء كراميه كدعاء تبن إله إجابة باهوشي فهي بامن تبن إله إمام باهوش كم أدي تبن إله كحضرتهم إبامهم أي تبن إله كبامن إمام باهوش كم أي إبامهم نك تدمجاي هداية لبمتك أبدا سالكون من الله هذا دنا وانجه دعاء كرنجه لو بدي إزت ريهم لو بدي إزت ريختم إنسانون ده كلادوتي ومكي برا آدا كمه إنسان ده كلادو كم فانه إنمس الله سبحانه وتعالى كلام علتكون ده ك لادوتي وديكنوا حالتين أو مكي أي آدا كمنو كون حالت توي الله එකලාංග අලුතකුන් දෙක ලදුවතේ වඩිගන්නවා حالته අන්න කමුග එකලාංගේ වහී කරවෆ එකලාංග අවුම්න خبر දෙවෆ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි එකලාංග ذات ෆුලා බේගතුන් අලගොල්මනේ خبر දෙවෆනේ එකලාංග එංගෙ මුගමච් එකේ හදිස් කරවනි ඉන්න රබ්බකුම් තබාරක වතආලා حيي كريم همكشور متري وانت تبامك برس كلانغي ديلتي وانت لدوته وديغنوا إلهه اي كونك مكات حديث قربا فوني يستحيي من عبده إذا رفع يديه إليه أن يردهما صفرا اي كلانغ علق اي كلانغ حضرتك كمك ودي ديان وفلا اي كلانغ حضرتك دنوا فكمغوانا එදෙයන් හුස්සතා දූකොල් ලබ්ව ඉලාහු ලදුතු වඩිගන්නවේ දුනියේක ඉන්සානෙක් මුස්සන්ජෙක් ගාත ෆකීර ගොස්සිකම ගවානම ඒ මුස්සන්දි මීහාගේ ජාහායි මන්සිබායි මකාමායි මුදලායි තනවස්කම එකශිගෙන් වාකම නුන් එයි එමිහෙ ගාතුග හාජතක් එදේ මීහා හුස්සතා දූකොල්ලුමක් ඉන්සානුන්ගේ හයිසියතුම් වෙසකම් වනි බේදබීකමක් අදි හුදු ඉන්සාන ලදුගන්නානේ ඒ නගාතක් ගොස් එදේ මීහා මුස්සයි තනවස් මීහෙක්කම ගවානම ඒන හුස්සත අදුකොල් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලායි උර්තක අබිමුගේ එම්මෙහා ඛසානා ත මිල්කෝ වඩිගම් වා ඉලා දුනියේග ඉන්සානුගේ එම්මෙහා අදුන්තගේ ෆුද්දා දෙවිකම ගා විනමස් කලාංගේ හදරතුගා වා ඛසානායින් හැම එබ්බෙසෙච්ච උනි නොවානේ එහෙම කලාංගේ හදරතුගා ආලකු එදි කමකු දන්නවා කම ගානම ඒ අන් ඒ ඉලාහු හුස්සතා දූ කුරබ්වන් ලදෝති වඩිගන්නවේ අදිස් කුරෆ ගින ගිනාන් අලගොන් මේ දෙම්වි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගිනායින් එදුම ලෝබි කුරබ আদি gina gina ede farattaka ilahu dibban algon men ede kantatta kennun algon men beenumwa kantatta ilahu fuddu dibban ei algon men ede kame faharegga algon men rangalonu weda algon men beenumwa kame faharegga algon men duniyawi ukhrawi maslahata fushura fan misalaka algon men ladarin algon men gaatuga wargine kankan ede roe here ආදේශ ස්කුරේ එකමගේ දරින් එදේහා කමෙන් අලගොල්මෙන් දරින්න කන නොකොද්ද ඒ කීවෙගන්තෝ ඒ දරින් දෙක ලෝබිවත් ඒ අලගොල්මෙන් එංගේ ඒ දරි ෆුළු ඒ එදුන් ඒ ගොතන් අලගොල්මෙන් ෆුද්දා දිනුමකි ඒනාගේ දුනියවේ සේන ගෙල්ලිගෙන් දාන කමෙක්ක අදී ඒනාගේ ඔකර වහයා සේන ගෙල්ලිගෙන් දාන කමක එහෙම වීම බප්ප ඒනාය හොදා දෙනි ඒනා එදේහා එච්චෙස් නු ඒනාය ෆෑදා හුරෙච්චි ඒනා වර බොඩ එංගනි ඒනාගේ බප්පය ni insanu ehma insanaku etchen hoduman etche beenu wegen eenaya wara muhimmu kamekkaman hiwegen eena wara gina du'a ko dannawa faana ennames allah denodi gennawani etchen eena devvaviyam timun ilahuge matimme seena handanne teneka ukhrawi hayatu matimme seena handanne teneka ege natija kawani eena magufure dunk ehma allah subhanahu wa taala eena ede edubennu komme halate gene devwani ki eenaya ලාභයයි මන්ෆා හොරි ඒනාය ෆෑදා බොඩ එච්චෙ එකලාගේ දෙවණි එකලාගේ දෙවවා දෙවුමෙන් එයි දීලා තිවන්තකම් එකලාගේ හිෆාට්ටවා ෆෙට්ටුමෙන් එයි එකලාගේ ඉල්ම ෆලෝගේ තනවස්ක ඕගාතරිකගේ දෙවුම් වෙසේ යෝගාතරිකම් හිෆෙට්ටුම් වෙසේ යෝගාතරිකම රහ
mi visnumuga algon men Allah subhanahu wa ta'ala dua kuran jeni ehni nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kora ma min muslimin yad'u Allah bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahim ebbes muslimaku Allah dua kora kamuga nuwe e duaaga rahimuge gulume kenumen nuwa manake rahimuge gulume kenuma dua nukura nuwata e duaaga Allah oredumaka dua nukura kamuga wa nama illa a'tahu Allah biha ihda thalath Allah subhanahu wa ta'ala e duaaga zariyain enaya tin kamun kore kommes ekkame nudevva dunu kuraban muslimaku duaa ko fi kamuga wana eggotaki imma an tu'ajjala lahu da'watuhu eggotaki ena edun duaa duniyega ene ijaba koddeb mer duaa ijaba korevuma duaayan ijaba devuma ei dekame Allahu hama komme duaa yakves ijaba devwane emme Qur'an ga Allah ngawati ujibu da'wata ad-da'i idha da'an duaa ko fikama gawana me duaa yatiman ilahu ijaba devwa hushi duaa Qur'an komme miheku duaa ijaba korwa hushi me hennu angwati ennuge murad duaayan ijaba devumaki e duaaya meduga Allah subhanahu wa ta'ala kommes goten nimmew ene koddevwane kamen nimmew kame kandelumu ijaba korevumuga mane ki ena ede kamen ene devun e mitaga bayan korawa deggotaki enage duaa ega ena edun kame ena e gota fuddu adevun e halatu galagumen bunana e duaa Allah ijaba korwa fiye anegotaki wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirati anegotaki e duaa ge sawbun Allah subhanahu wa ta'ala ene ukhrawi hayatuga heyo gotek e duaa ge heyo kan ukhrawi hayata faskodeb ena ede kantan ede gotan nudevikam ga ene mas e duaa ge sawbun ege heyo kan ukhrawi hayatuga ene ge heyo mal tawfatuga adi ukhrawi hayatuga ene libene heyo mal gotuga rakka kodeb wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha anegotaki ena ede edum kamakun rakkaatirikan edeni kamegge niumataka edeni efada emin waruge nuba amalakun nuba kamakun ene dimawan hori musibatakun ena salame ko rakkaatiri koddeba mitin kam kommes ekkame alakan hasil koddebane muslimaku Allah du'a kora kam gwana me du'a egga gaattima kam gulun kenuma faafai kurma nuhimene kam gawanam faafai ka du'a anukuranama gaattima gulun kenuma du'a anukuranama komme du'a eggeves Allah subhanahu wa ta'ala me tinkam kommes ekkamen ene deba eggoteki ene ede ekkamen ene fudda debu aneggoteki ege badaluga ukhre hayatuga ene ek member ko debu aneggoteki ene duniyen kurimati wan hori musibatakun ena rakkaatiri ko salame ko debu e malgon men du'a kora yaruga mi kashwarukan onnan jehene Allah subhanahu wa ta'ala e du'ayan ijaba devwaneka e du'aya amedu alanula dunu kurwaneka me alaga adu e ilahu aswa wadiganna waneka e du'aya e ilahu ijaba devwaneka min kom mes gotak ehmben ashabe kon dennevi qalu idan nukthir ehmbi ma ginan du'a kurum bi mihar bures hadis kurabi Allahu akthar tibamihum ede gina eduma kitem ginan edunas Allahu ever ma ginan devwa ilah algon me kitem ginan edunas e devwan huri ecche huswegen huttala ka nujene Allah subhanahu wa ta'ala ma ginan insana devwan Hudhayfatul Yaman radhiyallahu ta'ala anhu vidalo fawani mistakun gaatan annane e zamane ga kanduga garakwagenda miha kura dua kura fadin kanduga garakwagenda miha dua kura fadin dua kon ule miha kununi salamen nuane zamane mistakun annane kanam miha gembigendaru kana garakwagenda eruga ekura dua ge ikhlas terikama eko edannawa dennu edennawa ades ekura takurar ena salame kuddebbato emin bara abadume dua kora miha kununi salamen nuane zamanek mistakunna kurmatlan ema algomen salame banamaki dua koro abadu salgomen rakkatirikon edenjen hew kankam edenjen nubakan rakkatir edenjen ebbes miha kun hunnane emihege molokamakon emihege matwerikamakon
emihege taqwa warikamakun deen warikamakun rangalan ulwen ham ebbes mihako deen warikan ena hurikamaga ene mesei Allah debwa kame faafatakun rakkaatirum sei Allah subhanahu wa taala debwa niumate rizqu ei ekalaange debwa ich darinnaki ekalaange debwa ich algon men ebbes mihako amillen hodi ham ekejjes nuhunnan em komme mihako ves hegotan ulwen istaqwar weveni ves mudalibeni ves musandikan libeni ves hama Allah subhanahu wa taala debwa debungai ekan algon men qabul kuranje ehuriya akaben hodumattaka algon mase kuranje em fahu zamanan as fitunataka fasadiya baawar kankan ginevegen da iruga abbadume algon men garakuvegen da miha dua kora fadei dua kokkon netiya salamaten wan ei garakuvegen da wagutaki kafar miha ves kalakuodigen wakan gabul nukura miha ves enage fituratu kalakuodigen wakam gabul kuran lazim kura hisabu ei miha garakuvegen da feshi egadiga enage eterein enage rabba dua quran ena salame koddebatu em e daraje insana dua koge insana salame ban lobe dizzetere ahunna akhtu algon men tereng algon men hiye fonani Allah subhanahu wa taala ka hadratuga dannawan jeheni war bodeti kantake embima algon men deriwol maga ammuko kudi kantattaka Allah dannawa chennune Allah subhanahu wa taala matweriye me ila ka hadro dannawan jeheni war bodeti kantattake ehma kudi kanta dannawa tika nuje algon men tere mihuna beste lobe dizzetere ahunna akhtu du'a ge wattafaliyen algon men balala fiyam alaya Allah de tere gonna matweri gulum me deha kuddeni e lobi me deha kuddeni algon men misalaka balamahiga algon men na kiriya kamet dimawar ma bodu kamennu komme kamet dimawies algon men wagutun algon men emme gaag emme rattei emme lobiwa miha gaatu algon men kiyade ofi heggossa ofi hunga sedu masekkatugo maholuga dimawi undugule dimawies emme lobiwa miha hissa kore kiriya kamet dimawar ekako kame hissa kore ena emme lobiwa miha gaatuga ena shakwa kore kame musibat dimawaruga emme awah kaakuto e musibatu genen ehi teriwani emme gaatun hunna miha ena be shakwa kore emme ginan emme gaatu enage huriha wahagataken abadu dannawa fara ei enage me khassa farat ehma algon menna duniyege insanun gaatu kankamu shakwa kurwer denne veruga ei algon men fada insanun ebbeske milku ege nuwa ehma algon men wanjeheni abadues Allah subhanahu wa taala menna gulun abadues damahatta farat egmane kiriya kame vies algon men danno jen Allah hadratu ehmege nunto Aisha radhiyallahu ta'ala anha farap riwayat ngasave ekmana vidalu kama sallallahu kull shay tibamihum Allah hadratun huriha etchebes edesh hatta shitha emme kodamenun faawanu wadukenun kamuga vies e faawanu ge wadek debba toes faawane debba toes Allah hadratun edesh gen lon hosuyes Allah tun edem e hadda bodu keras kala ki mela gen lon hosui lon kole debba fawan wadukenji faawane debba mi abadus insana ge ades ehem farata ko nun dannawje ei kiwegen to algon menna kitemme kudechekam ga vies ekona idalani fa inna Allah azza wa jalla illam yuyassirhu lam yatayassar ehini ham kashorun Allah eche faseha nokura wafiam algon menna faseha gotun eche libene mago tanawas nokura wafiam ekame faseha nuwan ehe ulonu gen uswes eho fawan wadukenunas eho kitemme kudakame vies Allah eche faseha kurabe fasehawan hem abadus insana Allah onna gulun abadu me guli lamai fonanje komme kame dimaves furtam algon me dannawanje ya Allah e Allah e meni kame dimave jimeri kum fudwa de bas erun abadus insana honnane zikurumati Allah enen ehi tere wadi ganno akamuge matveri ihsas hem mi wattafani duwa abadus honnanje komme kamemme Allah subhanahu wa ta'ala hadratun ei dennew hame keni hidayataka nun dannawanje hame keni faahfuswa ka nun dannawanje duniyega midenne kankam ves algon me dannawanje qudsi hadisega Allah subhanahu wa ta'ala wahi qura fa ya ibadi etiman ilahu ko alutakunne kullukum dhallun illa man hadaytu timan ilahu emihega tedumagu nudakka fi hama komme mihegu ani magufredi genne tebe me hutere komme miheki ves magufredi fama miheke emihega timan ilahu tedumagu nudakka fi nama algon men hidayat libuni Allah devvima e hidayat hodan algon men diye tane nonnane algon men kure hangura mes nonnane jihad mes nonnane
algon mita tiba Allah agumna tedmogu dekkei ei hidayatu duniye faaluwi bima etan has kilometer duruga algon tibba Allah genes debi hidayat em huriya ammenna kiyes mawgelli fawa bay Allah magu dekkei mihe kununi fastahduni ahdikum tibamun tiban ila hadratun hidayata tedumagan edeshe tiban ilahu tibamun hidayat dakwa hushi ya ibadi e timan ilahu galutokunne kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu timan ilahu emiheka kaannu devva kaambo nudevva hema komme mihe kunnani badoha hunu kammatige fastat'imuni ut'imukum timan ilahu hadratun kaabo takecche tibamun edeshe timan ilahu tibamun kaan devva hushi Allah nudevva fi emmen tivani husgora kaanache nudiben miedwas kaanache nudiben madambas kaanache nudiben ham husgora diben ehmima tibamen kaabotagecchen edeshe timan ilahu devwa ushi anaka bita ballawa Allah subhanahu wa taala me mukhatab kurabwani alutakunna timan ilahu ga alutakunne ya ibadi timan ilahu ga alutakunne gang uslub kalege fan vidalu washe hennenu timan ilahu ga alutakunna nuniya minsanu vidalu washe hennenu khudu ekalanga wahi kurabwani ya ibadi timan ilahu ga alutakunne ya ibadi timan ilahu ga alutakunne kullukum aarin illa man kasawtuhu timan ilahu emihege unu oriya niwa nukurabwa finamati baamehun utteren hama komme mehe kuwes tiben oriyamun unu oriya niwa nukore tiben fastaksuni aksukum timan ilahu hadratun tibamehun unu oriya niwa koddibwam edi dannawa devwashe aksukum timan ilahu tibamen niwa koddibwa hushi embima gamihe gannam hodam bes Allah tunu eden jeni feram hodam bes algon mekalang hadratun eden mejeni masekketu asbab toga hifuma eko ekalang hadratun eden jeni ei gamihe bes fatulu ne bes fawane bes devwa to Allah hadratun eden jeni ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni aytiman ila qartukunne tibamen gisse goswami hunnai fahum annane ha mi hunnai emmeha insinna jinninnai قاموا في صعيد واحد امن اتنكن ابغم فسالوني دنتمن اله حضرة هريها مستكم هريها خلقتكم جن انس اسد يميهم فهم انانها ميهم هريها ميهم تمن اله حضرة اميهك بينها كمن ادنيما فاعطيت كل واحد كل انسان مسلته دنتمن اله انسان كم ميهكن اينا ادنها كمن انسان ادنها هريها كمن فدا دبيس ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر تمن إله خزانة إن نوانه كندك تنوه كبالا فنجيما كندون أونيوا منبر منوي كوشي تونيوان الله حضرت ألقون من هريها أدم فدا دبس إله حضرت قاوا إتشك ونجن نوانه මිස්මිහුන්න කංකම් කොද්දිනීම එමිහක අතුගාවා එච්චි මදුවා ෆරාතු මිහුන් කංකම කි මරුලියන්නාන් ඉන්සානුන්ගා තුගිනාන් කංකම් කීවරක ඉන්සානා රුලියන්නාන් එකම අල්ලාහ් හදරතුන් නේදෙන්ඥා ඉලාහ කෝෆා වඩි ගන්නවා ගිනාන් එදුම් වරකන් ඉලාහ ලෝබේ වඩි ගන්නවා එකලාන් හදරතුන් උනියෝ මෙන්නුවේ එකලාන්ගේ හුරිහා ಖಜಾನಾತಕ್ಕೆ වෙරස් කලාන් ඉබ්නු රජබ් අල්-හම්බලි රහිමහුල්ලාහ් මේ හදීස්ගේ ශරහාගේ විදාලවනේ මේ හදීසුන්ගේ බදලීලු කුරේ අලුතකුන්ගේ එම්මෙහා මස්ලහවතක දීනි දුනියවි එම්මෙහා මස්ලහවතක එයි කෙවුමා බුයිමයි හුරිහා කමෙන් අදි උණු ඔරියා නිවා කුර්මා මේ හුරිහා කමෙන් එයි අල්ලාහ් තාලාගේ හදරතුන් එදෙන් ජෙහෙනකන් මේ හදීසුන්ගේ බදේහ කොද්දේ කමා යස්අලූන අල්-හිදායත වල් මග්ෆිරත එයි තෙදුමගු දෙක්කෙවමයි ෆාෆ ෆුස්සෙවුන් එදි දන්නවා ෆදයි අලගොන් මෙන් ෆාහුස්සෙවමයි තෙදුමගන් එදි දන්නවා ෆදයින් අලගොන් මෙන් කෙවුමයි බොයිමයි උන ඔරියාන් නිවා කුර්මයි දුනියවි එම්මෙහා මස්ලහවතක බස් අල්ලාහ් හදරතුන් එදින් ජෙහෙකම් මේ හදීසුන් එබ දලීල් කුරේ එයි හැම එකනි ෆුස්සෙවමග වාහකේ නුන් හිදායත්ක වාහකේ නුන් ඔති අල්ලාහ් අංගවාෆ් දුනියවි කන්තතෝ වාහකේ සොති දන්නවා එම එකංකම සලගොන් මෙන් එයි දන්නවන්ජේ එහෙම කුර්ආනුග දුනියා ආඛිරතුගේ හේවගේ දෙව්වාතෝ දුආ කරන් අගම නංගවාෆ් ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار دنيا جا وسيوكم آخرة جا وسيوكم دبوا نركع عذابهم على منبر كدباش نبدي زيد أخونا أخونا دعاء كورا يروق ألقون من دعاء كورن جهني ألقون من إيده كمك أي ألقون من ورا مهم ورا بدو كمك كموجا شاوغوغا
egotan e tasawwur ga du'a kuran jeni eirun Allah subhanahu wa taala e du'aen ijab kurabani e ede kamen algon menna war muhimmu kamaka vegen ekamuga algon men takurarukun aades dennevima Allah subhanahu wa taala hadratan e alage nikmetikamai e alage aluwetikamage ikhlas terikan deha koddeni ihalat diyam egota algon men du'a dannawa kam gwanama Allah subhanahu wa taala algon men du'a ijab kurban du'a ge adab taw terega aw dannawala no kuruko kuriha kame bes alukan taw ga wi hindu furtama kamaki ikhlas terika kita Quran ga Allah angwa foni fadu Allah mukhlisina lahu din ekalange din khalas kura hali ikhlas terika maayku du'a kurash हम हम हदीस कुराफन इदा सअलत फस्अलिल्लाह व इदा इस्तअनत फस्तइन बिल्लाह तिबा kamaka edenam Allah ge hadratun edesh ekmane ke ehem faratten edumuga bævere nukurash wa idha ista'anta fasta'in billah adi kamakun ehi terikam edenam Allah hadratun ehi terikam edesh ehem faratten ehi terikam nedesh ehem farattaka ki asbab tan algon men ekam algon men astu hagegatu ga ehi terikam edenje hame ken farattake Allah subhanahu wa taala hemme genun ta namadu algon men mekene suratul fatiha ga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in alamen alokon kurani hame ken ibaras kalangesh adi alamen waage deni hame ken ibaras kalang hadratun duniyai maddi sawbuto gahifun ekenne me salagon me aqida ki e huriha sawbe Allah subhanahu wa taala kaamyab ko debban hame hemme du'a ge adab terege ilmari bayan korafe Allah hameduga yaqeen kama oigen du'a kuru hadis kurabani udu Allah wa antum muqinuna bil ijabati ba'min Allah du'a quran she ekalang e du'a ijab kurabane ka yaqeen kurahalu فإن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل لا إنما كشر الله غافل إنا كرا دعاء مدعاء غافل وفروا كذا كما يكو دعاء كرا ميك دعاء إجابة نكربان إكبار كي ألقون من دعاء كراني إنما دعاء كياني كوتش كما أمور كرنيه دعاء كمي إدني كون كما أمور كرنيه ألقون من هيتوكا نك مي دعاء كمي إدي كان حاصل كرمك kankamuge shauge den dua kiyani dua kurani dua me kurani kam konkama to me deni koji to me kiyani koma to me ge muhim kam ki en ena gene ena ge ghafil fa dua ena kiyala kulla annani ekam kon kamakan Allah hadratun edeni koma hasil kor beno maqsad ki mi kamen ne em dua kurar waram muhim kam ge algon men dua ge maanave daskurum bes enakol insanaage maqsad Allah balla awadigen ban nabi asus fayapun warade fawa maghfirata ay fussomang ede dua ta eburi e dua ta oga enaga maqsad Allah denodigen man mes algon men kamakan ede kam ga wanama ede kamek algon men pisagana gala hituga bimbaluna gagen e kamaka shawgori kan ufaddagen e kamaka algon men dua kurim Allah e dua ijab kurban embekin Allah taala angwa fani yaqul Allah azza wa jalla ana inda dhanni abdi timang ilahu wani timang ilahu ga ala timang ilaha med hi kura goteke matches e mane dua ijab kurabane kan ena qabul kuranya e dua Allah ijab kurabane kan ena dua kuraros ijab kurabane bawaye nu kurabane bawaye uni ijab nu kurabane nigota ena hunna kom vejjam ena hi kura gotekare Allah ena med odigem ba ena qabul kuranje ene ijab kurabane kan note e dua Allah ijab debwane kam hemme dua ya meduga avas ara nugatum mes dua ijab kurun so algon men defar timfar dua kolla huttala ibn qayyim rahimahullah idalwa ni ifada mihege misalaki gas bimmatiga gahoge me ok indafa duskolokum hem bala ulefa nufeli maden dukolla ene kumsurakan yagam fendi hadala kummas muddate diyama dente nufeli hem dukollan ekame falane ena ekamuga ulenjehene ege natija anna kummas duwa ekam ene laswegen ena dandu du kolla hadiye em du'a ekufiyam e du'a ijab kurabwane kan ena qabul ko ekam laswegen ena ulage nuwan hadis kor yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal awas ara nugannaha hindaku Allah tibame du'a ijab debahut yaqul ena bune da'awtu falam yustajab li timanna du'a ko fi timanna ki ijab nukurabe enki du'a kurun huttar enkam kundan e du'a egayena demihun jeen enu Allah subhanahu wa ta'ala du'a ijab kurban ad hadis kurbe la yazalu yustajabu lil abdi ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin ma lam yastajil faafeka
nuwata rahimuge gulun kenumaka du'a nukuraha hindaku adi avas ara anugannaha hindaku ene lassegen nuleha hindaku Allah subhanahu wa taala nikalaange alaya du'a ijab kurwa ne ei lassegen ule gotuge tafsil kurwa fani ei timana du'a kufi me bune ena huttale ei sam ferin Allah e du'a ijabe nukurwa amehem me du'a kurum adab tere himene kamege timaga amele nafsuge macca adi mudaluge macca du'a nukurum manaki badu du'a nukurum bai me ruliyasgen mudalabes baddu akuru manaki farage sadda bodu kor askala koe tibanage muda halah kurwa ande ehen du'a kurumenno e mudalaka hingamanu jehe e mudalaka sumpakan asana fada ibarat beenun kur salaka daringe macces mikala du'a kore bai fara member fam bune kalle du'a kus kamiyabe nuwane ei du'a engei badu du'a engei ei buna kala hadda bodu kor askala ko mi alaga meena darifulu kaamiyab nukurwande ehma du'a nafsuge macca nafsa wacca badu du'a kurun timaage daringe macca badu du'a kurun adi khadimun alunge macca badu du'a kurun ei nabiy asam nahi kuraf kun ei du'a en ijab kure wagutaka dimawege ijabage hingadan timaage nafsa de kolabes hadis kure bila tad'u ala anfusikum tibam nafsu to macca badu du'a nukurash wala tad'u ala auladikum tibam daringe macca badu du'a nukurash ولا تدعوا على خدمكم تبامهم خادم مچ بدو انكراش ولا تدعوا على اموالكم تبامهم مدلغ مچ بدو انكراش لا توافقوا من الله ساعة يسأل فيها عطاء فيستجيب لكم تبامهم دعاء كرمن دنيكم e duaen e kurve gadi Allah hijab kurwa gadiyaka dimave ifada duae bes Allah hijab kurwa fan embima ebbe sane ga timaga nafsa adi nafsuga macca baddu'a kurun daring macca baddu'a kurun mudaluga macca baddu'a kurun adi khadimuga macca baddu'a kurun ebbe salega koge markam hame loba disitire khum waram muhim kam halalu taketi kewmakki du'a ijab kurun halalu taketi kage du'a Allah ijab kurban e inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib Allah heo rangalu faraten heo rangalu echenune qabulen nukurba harang echi ka kam gwanama du'a ijab kurumuge eheniyen sawbutan huttas e du'a Allah hijab nukurafan egotun hadis kore basfulaga asave nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis korone Allah subhanahu wa ta'ala rasul beekon amuru kurabwa fawani mistakunna iman ga ahurnas kuravi amuru fule rasul beekon amuru kurafan ya ayyuha rasul kulu min at-tayyibati wa amalu salih e rasulun ne rasul beekon ne tibamen hewrangol takiti kaashe hewamal kurashe iman ga ahlurin angawafani يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم أي إمام بجميس تكون تبامهم تمن إلى أدب هيورانغول رزقون كاش إجمانك حلال تكتي كاش دين حديث كربي ثم ذكر الرجل يطيل السفر أثعش أغبر يمد يديه إلى السماء دين حديث كربي ميه جوا ديكو دتركو ميه وربلي جاكا هرفو سنغولي نكمتي بمانكينك حالة وربك حالتك غس den yamuddu yadayhi ila samaa enage den oda dimala maccan ufuna abune ya rab e aluga ver rabbe e alugo rabbe ki adwa kuraruga ena kaabotage ena kaatage ena botage ena ga annonu haran gotu goda frechis fa anna yustajaba lahu ehmbir den kihine Allah du'a ijab korwan daturga umaki du'a ijab korwa sawbe miha nikametive miha duniyage huriha dortage bandumaki du'a ijab korwa sawbe dem maccan ufulamki du'a ijab korwa sawbe ammuko etantanuga dem maccan nufulle bikam warido fa anuwatantanuga ennames mihuriha sawbutaka ekwas enaga du'a ijab kor manavedani ena haranta ketikati halalu mudake umaki du'a ijab kor musab du'a kurayruga ammuko algun men Allah subhanahu wa ta'ala hamdu kuranje nabiyya sallallahu alaihi wasallam salawat kiyongo boy adi du'a takrar ko algun men dendewun e du'a ga kurin denne ifade mudalan ahulurinna badu du'a anukuru nafsuku mache badu anukuru adi aniyai miho ko fawenama e aniya raddu kurun tawba'un takrar du'a takrar kurun amko timfara dikib kible kurimatilun adi wudu kurum bes fasehekam goanama ei adab tere gimene kame miha ehem mihaka hedu akurana em furta menaga nafsu macca hedu akur nafsattaka hedu akur f anekunga wahaka zikur kurum adi rahimu gulun kenumaka faafe kaddu anukurum adi emmeha faafata kundurwe rakka tiru
ದುಆ ಇಜಾಬ್ ಕುರೆ ವಗುತೋ ತೆರೆಗ ಲಯತುಲ್ ಕದ್ರಿ ವಿಲೇರೆ ರೇಗಣುಗೆ ದಂಬರ್ ವಗುತು ತಿಂಬಾಕೋ ಫಹುಬಾಗ ಬಂಗಿಯಾಯಿ ಗಮತಾ ದೇ ತೆರೆ ವಾರೆ ವೆಹೆ ವಗುತು ಹುಕುರ್ ದೂಹಗ ಸಾತೆವ್ವೆ ಬೋಡ ಬ್ರವೇಣಿ ಈ ಹುಕುರ್ ನಮಾದುಗ ಹುಕುರ್ ದೂಗ ಅಸುರ್ ನಮಾದ ಫೌಗ ವಾ ವಗುತೆ ಕಮುಗ ಸಜಿದಾಗ ದುಆ ಇಜಾಬ್ ಕುರೆವೆ ಮೀಸ್ ಹಮ ಹೆಮ್ಮೆ ಮೀಸ್ತಕುಂ ಮಿ ಮರೋ ದಿಯೋ ಫೋ ವಳುಲಾಫ ಮೀಸ್ತಕುಂ ಕುರಾ ದುಆ ಇಜಾಬ್ ಕುರೆವೆ ಮುಸ್ಲಿಮ್ ಮೀಹಾಯ ಏನಗ ನೆತ್ತನುಗ ಅನೆಂ ಮುಸ್ಲಿಮ್ ಅಖಾ ಏನೆಟ್ಟಕ ಕೂದ್ದೆ ಹೇ ದುಆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಕಬೂಲ್ ಕುರಬ ಅರಫಾತ್ ದೂಗ ದುಆ ಇಜಾಬ್ ಕುರಬ ರಮದಾನ್ ಮಹುಗೆ ದುಆ ಇಜಾಬ್ ಕುರಬ ದತುರುವರಿಯಾಗ ದುಆ ಇಜಾಬ್ ಕುರಬೆ ರೋದವೆರಿಯಾಗ ದುಆ ಇಜಾಬ್ ಕುರಬೆ ರೋದವಿಲ್ಲ ಮದ್ದೆ ಅದಿ ರೋದವಿಲ್ಲ ವಗುತು ಕುರೆ ದುಆ ಕಿ ಇಜಾಬ್ ಕುರಬೆ ದುಆ ಅದುಲ್ ವೆರಿಯಕು ಕುರಾ ದುಆ ಕಿ ಇಜಾಬ್ ಕುರಬೆ ದುಆ ಅದಿ ಸಾಲಿಹ್ ದರಿಯಕು ಏನಾಗ ದರಿ ಮೆಂಬ ಫ್ಯಾನ್ ನ ಕುರೆ ದುಆ ಕಿ ಇಜಾಬ್ ಕುರಬೆ ದುಆ ಅದಿ ವುದು ಕುರುಮ ಫಹುಗ ವಾರಿದ ಫಾವಾ ದುಆ ಕುರುಮ ಫಹು ಏನಾ ಕುರೆ ದುಆ ಕಿ ಇಜಾಬ್ ಕುರಬೆ ದುಆ ಮೀ ದುಆ ಇಜಾಬ್ ಕುರಬೆ ಬೈ ಮಕಾಮತ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಳಮಿನ್ನಕಿ ಹೇ ರಂಗಳು ಸಾಲಿಹ್ ದುಆ ಇಜಾಬ್ ಕುರಬೆ ಬೈಕಂ ಅಂಬರ್ کو دباش هذا وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته